Avez-vous déjà pensé à toutes les vies secrètes des objets qui vous entourent? Et si ces objets pouvaient parler, que diraient-ils? C'est parfait. Tu es la personne parfaite. Je le sais à la manière dont ton regard se pose sur moi, comme un oiseau qui a choisi son nid, qui m'a choisi comme nid. Quand tu me quittes d'un battement de paupières, c'est pour mieux revenir. Je suis un arbre qui fait pousser la branche parfaite pour que tu installes ta beauté. Et notre amour porte fruit. On les cueille pour les mordre à pleines dents. Il semble que le soleil brille un peu plus fort et se reflète sur ton sourire lunaire. On se dévoile sans peur, comme si chaque partie de nous était un cadeau offert à l'autre et servirait à décorer notre chez nous. Je n'ai Dieu que pour toi, et tu me le rends bien. J'ai l'impression d'être une merveille du monde. Le temps avec toi passe si vite, comme du sable entre les doigts. J'aimerais récolter chaque grain, les fondre et en faire un vitrail coloré à la hauteur de notre quotidien. La routine nous occupe bien, mais tu trouves toujours l'occasion de me lancer quelques regards. Par contre, ce lancer est de plus en plus lointain. Je ne sais pas combien de temps je pourrais l'attraper. Où sont passés nos beaux jours? Ont-ils tombé par mégarde dans les craques du divan? Ou les avons-nous rangés délibérément dans une armoire pour ne les sortir que pour la visite? À la manière dont tu balais la pièce du regard, j'ai l'impression de faire partie des déchets. Un amas de poussière à jeter avec tous les précédents. Les yeux nous piquent. Je ne sais jamais qui s'engage dans les larmes en premier. On se laisse un restant d'amour, un morceau de vitrail qui traversera le temps, dont seuls nous se souviennent de la beauté antérieure, du soleil qu'il traversait. Notre fracture me taillarde l'âme. Je saigne de l'intérieur, coupé de toi, coupé du monde. De ce que nous avions ensemble, je me rends compte que tout venait de toi. Je n'ai jamais su où nous avions perdu nos beaux jours finalement. Tu pars avec toutes les cachettes possibles, les armoires, le divan, le lit, le soleil, me laissant seul avec le néant. Le temps qui était si rapide devient maintenant prisonnier de sable mouvant. Il avance dangereusement lentement et m'enlise avec lui dans de sombres pensées. Ce charme que tu m'avais donné semble s'être fané. Il ne reste qu'un dégoût discret, du genre qu'on réserve aux mailles les plus faibles du chaînon génétique. Tu me lances un dernier regard, comme on lance un morceau de viande à un chien affamé. Une dernière promenade de pitié pour le cabot promis à l'euthanasie. Je suis si laid. Tellement laid. J'amasse les corps morts et me fonds dans le décor. Camouflage parfait du vide dans le vide. Je n'ose à peine bouger, de peur de m'enliser plus profondément ou pire, de déplacer ce qui reste de nous. Je m'isole dans une forteresse de moi-même. Je me fais un bronzage couleur de pleine lune. Mais je regagne peu à peu des forces. Lentement, mais sûrement, je me rebâtis sans toi. Je me rebâtis de moi-même. Chaque brique de ma nouvelle fondation est un défi. Les murs ont des oreilles auxquelles je me confie. Les fenêtres ouvertes ont tant de conseils à donner. Mais sous les fondations gronde une question. Qu'est-ce que je suis? Je ne suis pas un divan qui promet le repos, ni une armoire pour cacher l'inclassable. Je crois que je sais, et la réponse me terrifie. Je ne suis rien. Je ne suis qu'un reflet. Le miroir qui absorbe le monde comme un puits sans fond. Il ne me sert à rien de remplir l'abîme. Il faut l'apprivoiser pour guider vers la sortie ces choses qui se perdent en moi.